Meira en milljón dýra og plöntutegundir eru í útrýmingarhættu og það er að mestu mannanna verk að sögn vísindamanna. Náttúrunni hnignar hraðar en áður og staðan verri en nokkru sinni í sögu mannkyns. Jöklar á Íslandi hafa minnkað sem nemur flatarmáli 8 Þingvalla vatna á 18 árum. Þetta er mesta einstaka breyting sem er orðið á íslensku landslagi á tímabilinu. Formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis gagnrýnir sinnuleysi stjórnvalda í málefnum Landsréttar. 8 vikur séu frá dómi Mannréttindadómstóls Evrópu og réttarkerfið óstarfhæft. Dómsmálaráðherra segist enga tillögu hafa séð sem lagi stöðuna. Helsta trúarhátíð múslima Ramadan hófst við sólaruppprás allan heim. Íslensk kona sem tekur þátt í föstunni segir erfiðar að neyta sér ljótar hugsanir og slúður en mat og drykk. Lítill prins kom í heiminn í morgun, foreldrar hans Harry Bretaprins og Meghan Markle segjast í skýjónum með frumburðin en eru enn að velta fyrir sér nafni. Komið sæl. Náttúrunni hnignar hraðar en nokkru sinni í sögu mannkyns samkvæmt nýrri skýrslu. Verið milljón tegundir dýra og plantna eru í útrýmingarhættu og grípa þarf í taumana strax til að forða stórslysi. Maðurinn og mikil og eilíf þörf hans fyrir mat og orku veldur miklu álagi á vistkerfi jarðar og það hefur aldrei verið meira en nú. Og það er sama hvert litið er, í lofti, á láði og legi ógnar hann lífinu í kringu sig. Mannfjöldi á jörðinni hefur tvöfaldast frá 1970 og hagkerfi heimsins fjórfaldast. Regnskógarnir hverfa hratt og aðeins brot þess votlendis sem var hér fyrir 250 árum er eftir. Það er því þrengt að fjölda dýra og plöntutegunda og heimkynni þeirra og vistkerfi á undanhaldi. Í dag var birt skýrsla sem unnin er af Alþjóðastofnunum líffræðilega fjölbreytni og vistkerfi sem heyrir undir Sameinuðu þjóðirnar og skýrsluhöfundar draga upp dökka mynd á stöðinni. This report says we have a serious problem. If we continue to produce our food and our energy in the same way as we do today, we will lose biodiversity and change the Earth's climate. Watson segir að skýrsluhöfundar leggi til ýmsar lausnir og afstýra megi þessum vandaða stórum hluta. En þá þurfi að auka sjálfbærni í matvælaframleiðslu og orkumálum og þar þurfi stjórnmálamenn, fyrirtæki og almenningur að bregðast við af krafti. If we stop converting our forests into agricultural stop polluting our rivers, stop losing our mangrove systems, we can save most of those species. But up to 1 million species are threatened, but good actions from us can save most of those species. Það hafa líka orðið miklar breytingar í vistkerfi og náttúru Íslands undanfarin ár og áratugi. Válistar náttúrufræðistofnunar sem að áður náðu einungis utanum plöntur og fugla, það er til að mynda helmingur allra fuglategunda á Íslandi á válista í einhverju sæti, margar í mikilli hættu. En síðasta haust birti náttúrufræðistofnun í fyrsta sinn gaf út válista yfir spendýr og að 52 spendýrategundum sem að búa og lifa á Íslandi og í íslenskum sjó eru 5 á válista og hjá mér er Ester Rut Unnsteinsdóttir, spendýra vistfræðingur hjá Náttúrufræðistofnun Íslands. Hvaða tegundir eru þetta sem eru í mestri hættu? Jú, það eru 5 íslenska spendýra tegundir á válista Náttúrufræðistofnunar sem gefin var út í haust, eins og sagðir. Af þeim er ein nú þegar útdauð á svæðinu, sandlægja, sem dó út í fyrir langalöngu í Norður-Atlantshafi. Það er báðar selategundirnar sem lifa á Íslandi eru á válista. Landselur er í bráðri hættu og með honum er sléttbakurinn sem er líka í bráðri hættu við Íslandsstrendur og svo er það útselurinn sem er í nokkuri hættu og situr þar í hópi með steypireyðinni sem er einnig í nokkuri hættu. Og er eitthvað sem að við getum gert til þess að sporna við þessari þróun? Það er mjög brýnt að koma selunum í einhvers konar vernd. Þeir falla ekki inn í villidýra lögin sem vernda öll villidýr á Íslandi. Öll villidýr eru vernduð samkvæmt lögum frá 1994 og það þarf einnig að kortleggja hvað er mikið veitt af landsel og
Það er nú svona talsvert búið að skoða helstu ógnirnar eru þar, en það er hérna mjög líklega hjáveiðar og svo hugsanlega fæðuskortur. Ester Rut Unnsteinsdóttir hjá Náttúrufræðistofnun Íslands þakkaði kærlega fyrir og við látum þessu lokið héðan úr blíðunni í Hljómskólagarðinu. Já, takk fyrir þetta Sunna Valgerðardóttir í Miðborg Reykjavíkur. Hingað er kominn Guðmundur Ingi Guðbrandsson, umhverfisráðherra. Já, þetta er enn ein skýrslan sem staðfestir þá ógn sem stafa af loftslagsbreytingum. Hvað ætla íslensk stjórnvöld að gera? Já, í fyrsta lagi þá er þessi skýrsla, held ég, það er mjög gott að fá hana fram núna sérstaklega í aldraganda að fundi samningsins líffræðilega fjölbreytni á næsta ári þar sem á að setja fram markmið til 2030 fyrir svona lífríkið og hvernig megi stuðla þeirra vendu. Það er alveg rétt að loftslagsbreytingar er einn af þáttunum sem að þarna kemur mikið við sögu en ekki svo eini. Það er líka eyðing búsvæða, veiðar og svo framvegis. Bara hnignun náttúrunnar. Hnignun náttúrunnar og þarna þarf í raunin að vinna á þremur hvað að segja skölum. Það þarf að vinna að vernd búsvæða og vistkerfa. Það þarf að stunda meira sjálfbæra nýtingu auðlind okkar og í þriðja lagi að þá þarf að endurheimta þau gæði sem við höfum þegar tapað. Og íslensk stjórnvöld eru ýmist með áætlanir sem að nú þegar er verið að vinna eftir þegar kemur að þessum þáttum eins og átak í friðlýsingum eða vinna að áætlunum eins og hringrásarhagkerfi og sjálfbæra nýtingum. En nú hafa til dæmis Bretar núna nýlega lýst yfir neyðar ástandi til þess að bregðast við loftslagsbreytingum í heiminum, gerðu þá á breska þinginu. Hefur eitthvað slíkt komið til tals í ríkisstjórn Íslands? Það hefur ekki komið til tals en ég hef sjálfur sagt að ég útiloki ekki neitt slíkt. Hins vegar vil ég meina að ef að slík yfirlýsing í lögfram að þá þurfi hún að vera á mjög breiðum grundvelli þar sem að það eru í rauninum að segja samfélagi sig allt á bakvið það og líka að grípa þurfi þá til enn frekari aðgerða í framhald af því. Við ætlum að snúa okkur aðeins þessu tengt, ég ætla að byrja þeim ekki að fara, heldur að sita hérna aðeins lengur, já að sita alveg rólegur, vegna þess að íslenskir jöklar hafa hopað sem nemur hálfu Þingvallavatni á ári undanfarin 18 ár. Mesta breytingin hefur orðið á skriðjöklum. Landmælingar Íslands taka þátt í samevrósku landgerðarverkefni, Kórín, sem 39 evrópulönd taka þátt í. Verkefnið felur það í sér að kortleggja breytingar á landinu á 6 ára fresti. Nýverið kynnti stofnunin nokkrar niðurstöður eftir mælingar ársins 2018. Og óhætt er að segja að þær séu nokkuð sláandi þegar kemur að jöklum. Við höfum séð mjög mikla breytingar á jöklunum. Mestu breytingarnir eru skriðjöklar og sérstaklega skriðjöklar Vatnajökuls, bæða norðan og sunnanverðu. Hér má til dæmis sjá þær miklu breytingar sem urðu á síðujökli í suðvestur hluta Vatnajökuls frá árinu 2000 til ársins 2018, en að meðaltali hefur hann hopað 70 metra á ári. Hér má svo sjá þær breytingar sem urðu á Vatnajökli í heild frá árinu 1984 til 2018. Og hér má svo sjá hvernig Snæfellsjökull hefur breyst á sama tímabili. Breytingarna sem landmælingar skoða í verkefninu eru af 33 ólíkum tegundum. Er breytingin á jöklunum meiri en önnur breyting á íslensku landslagi? Þetta er mesta landgerða breyting sem við mælum á Íslandi í þessu verkefni okkar Kórín. Það næst mesta breytingin er náttúrulega þá aukning á ógrónu landi sem kemur þá undan jökulísnum þegar hann hörfar. Og það eru fleiri sem taka eftir því að jöklarnir hafa hopað. Guðmundur Ögmundsson, þjóðgarðsvörður í Vatnajökulsþjóðgarði, hefur árlega tekið ljósmynd af Skaftafellsjökli frá sama sjónarhorni. Myndirnar sýna vel hve mikið jökullinn hefur hopað og þynnst. Frá 2012 til 2018 minnkaði samanlagt flatarmál jökla á Íslandi 215 ferkilometra, en frá árinu 2000 hafa þeir minnkað 647 ferkilometra. Þetta jafnast á við áttfalt flatarmál Þingvallavatns. Þetta er eiginlega hálft Þingvallavatn á hverju ári á seinustu 18 árum. Guðmundur Ingi, það er ekki að segja en þetta eru sláandi niðurstöður. Ja. En getum við gert eitthvað til að hafa áhrif á þetta? Já, að sjálfsögðu. Við Íslendingar og náttúrulega heimurinn allur og það er það sem að í rauninni loftslagsbreytingarnar og aðgerðir okkar í þeim málaflokki snúast allar Við erum hérna með aðgerðaráætlun á Íslandi sem að er í gangi. Hún er meiri segja í endurskoðun. Við erum alltaf að leita leiða til þess að gera meira og betur. Við erum búin að setja fjármagn inn í þennan málaflokk
og höfum verið að setja fram aðgerði núna eina vöðrum og fleiri, von á fleirum núna í framhaldinu. En það þarf náttúrulega samhent átak allra þjóða heims. Ísland leysir þetta ekki eitt, en við getum svo sannarlega lagt okkar lóða voga skálarnar og jöklarnir okkar eru náttúrulega svolítið sjálfsmynd okkar Íslendinga. Og mjög sjokkerandi þar með íbúana. Og þar með íbúana og sjokkerandi að sjá þessar breytingar sem eru mjög áþreifanlegar akkurat í jöklunum. Mjög sýnilegar. Guðmundur Ingi, takk kærlega fyrir að koma hingað til okkar í myndverið. En við höfum ekki alveg sagt skilu við umhverfismálin. Bændur á héraði sem stunda lífræna ræktun geta ekki nýtt moltu úr heimilissorpi af Austurlandi því hún er menguð af plasti. Með aukinni lífrænni ræktun er hægt að draga mjög úr losun koltvísýrings. Í Vallanesi er stunduð lífræn ræktun á rúmlega 40 hektur lands og er uppskeran 100 tonn af korni og 50 tonn af grænmeti. Þar er nú verið að vinna akra fyrir bygg og hveitisáningu. Lífræn ræktun er byggð á hringrásarkerfi þar sem allt lífrænt efni úr nær umhverfinu er nýtt og í Vallanesi enda allir afskurðir og afgangar sem falla til á veitingastaðnum í safnhaugum. Lífræn ræktun getur unnið gegn loftslagsbreytingum. Það er almennt talið að lífræn ræktun losi það bil 40% minna af gróðurhúsalofttegundum eða kolefni. Í lífrænni ræktun er notast við lífræn áburðarefni en ekki tilbúin kemískan áburð. Það er mjög stór þáttur í losun. En þar fyrir utan þegar verið er að rækta upp jarðveginn og örveru flórunni í jarðveginnum eins og gert er með þessari ræktunar aðferð, að þá verður jarðvegurinn hæfari til þess að binda kolefni til langstíma. Þannig að það binst miklu meira kolefni og lífræn ræktun getur lagt mikið til þar. Þau hafa meðal annars nýtt búfjára áburð og úrgang frá fiskvinnslu. Og þetta er svona eitt af því sem að getur auðgað jarðveginn hjá okkur. Þetta er bara hérna rest af viðarkolum sem að við fáum að pizza stað og einstöðan. Og þetta fer svo bara á safnaginn og hjálpar okkur að binda kolefni. Þau voru spennt fyrir því að nýta moltu frá Reyðarfirði sem unnin er úr heimilisúrgangi af Austurlandi, en hún reyndist ónothæf. Við erum náttúrulega alltaf á höttunum eftir lífrænum áburði, en okkur bara sýndist að það væri hérna svo mikil möl í þessu og plast. En hver veit, kannski með ykkur átaki eða svona samvinnu að þá sé hægt að koma að þessu á það form að þið getum notað þetta. Eygló segir að nú sé lítill hluti matvælaframleiðslu lífrænn, en því megi breyta. Það skiptir þá máli að gera þessi áburðarefni kannski þægilegri fyrir bændur að nálgast og safna þeim saman með skipulegum hætti og með þeim hætti þannig að þau verði sko hæf til ræktunar. Og þá að öðrum fréttum, bandaríska flugvélaleigu fyrirtæki ATC hefur lagt fram nýja aðfararbeiðinni gegn Isavia Hérastómi Reykjanes. Fyrirtæki krefst þess á nýja farþega þóta sem Isavia kyrrsett eftir gjaldþrot WOW air verði látin af hendi. Hérastómur úrskurðaði síðustu viku að Isavia væri heimilt að kyrrsetja vélina vegna ógreiddra gjalda sem tengjast þessari vél eingöngu ekki fyrir heildarskuldum WOW air, líkt og Isavia hefur sagt. Heildarskuldir WOW eru 2 milljarðar en ógreidd gjöld þotunar voru 87 milljónir sem ALC hefur nú greitt og því krefst fyrirtæki þess að fá full umráð yfir þotunni. Isavia hefur aftur á móti kært úrskurð héraðsdóms til Landsréttar. Talið að elding hafi valdið því að rússnesk farþegavél brotlenti á flugvelli í Moskvu í gær. 41 fórst en 32 tókst að komast frá borði. Rússneska Sukhoi-vélin var á leið frá Moskvu til borgarinnar Murmansk en flugmaður og farþegar segja að eldingu hafi slegið niður í vélina skömmu eftir flugtak. Eldur kviknaði borð og logaði í farþegarýminu þegar vélin brotlenti á aðalflugvellinum í Moskvu. 78 voru borð, 73 farþegar og 5 manna á höfn og 32 tókst að komast frá borði. Ég búa sama высокая температура, они оттуда вытаскивали людей и помогали. Rannsóknir hafi nóg tildrögum slyssins en flugvélar eiga að geta staðið af sér eldingar. Rússneski flugvélaframleiðandinn segir að vélin hafi þurft að nauðlenda vegna tæknibilunar. Следствием рассматриваются различные версии произошедшего. Среди них недостаточная квалификация пилотов, диспетчеров и лиц, проводивших технический осмотр борта, неисправность воздушного судна, неблагоприятные метеоусловия. Formaður stjórnskipunarnefndar gagnrýnir stjórnvöld fyrir að sinna ekki málefnum Landsréttar 8 vikur séu frá dómi Mannréttindadómstóls Evrópu og meðan sé réttarkerfið óstarfhæft. Dómsmálaráðherra segir enga eina tillögu laga stöðuna og varar við afskiptum framkvæmdarvaldsins af dómsvaldinu.
Helga Vala Helgadóttir, formaður stjórnskipunarnefndar, vakti athygli á því við upphaf þingfundar að á morgun væru 8 vikur frá því að dómur Mannréttindadómstóls Evrópu í landsréttarmálinu féll. Eins og flestum er í fersku minni felldi Mannréttindadómstóllinn dóm að íslenska ríkið hefði brotið lög með skipun Sigríðar Andersen í 4 dómarasæti við landsrétt. Sigríður vék í kjölfarið sem ráðherra og hefur ekki snúið til baka. 4 dómara við landsrétt taka ekki þátt í dómarastörfum og mun sá 5. bætast við í haust vegna námsleyfis og erum að ræða 3. dómara við réttin. Það verður að koma landsrétti til aðstoðar og því spyr ég hæstvirtan dómsmálaráðherra, er ekki rétt að fara að sinna því ábyrðar hlutverki sem þið hafið að hafa réttarkerfið á Íslandi starfhæft? Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir sem enn gegnir embætti dómsmálaráðherra sagðist ekki sammála því að réttarkerfið á Íslandi væri ekki starfhæft en benti á að Hæstiréttur hefði sagt að dómararnir séu lögmætt skipaðir. Hún segist ekki ætla að grípa til annarra aðgerða fyrir fyrirliggi hvort Mannréttindadómstóllinn taki máli fyrir á ný eins og stjórnvöld hafa farið fram á en beiðni það hefur enn ekki verið send út. Ég hef hins vegar ekki séð neina tillögu sem að lagar þá stöðu sem við erum í. Þetta er ekki eins og það liggi fyrir ykkur lagabálkur sem við þurfum einfallega að lagfara til þess síðan að það sé dæmt með öðrum hætti næst. Heldur kunna hvers konar afskipti ráðherra, þar að segja framkvæmdavaldsins, af dómsvaldinu líka að hafa ykkur áhrif. Ingibjörg Þorbergs, söngkona og dægulega höfundur, lést í dag 91 árs að aldri. Ingibjörg Þorbergs fæddist 25. október 1927, samdi sitt fyrsta lag 9 ára, lærði á gítar, orgel og píanó, auk þess sem hún lauk fyrst íslendinga innleikaraprófi á klarinett og fyrst íslenskra kvenna prófi á blástursljóðari. Hún var jafnframt fyrsta íslenska konan sem samdi og flutti lög á hljómplötu. Eftir Ingibjörgu liggur fjöldi þekktra laga, til dæmis við Aravísur Stefáns Jónssonar. Á meðal þeirra þekktustu er lag hennar við kvæði Jóhannesar úr Kötlum, hinn fyrstu jól, sem var fyrsta íslenska jólalagið utan sálma sem kom út á plötu. Í bænlítur svönun brotleg sál frá brunni himneskra daga. Bróðurpart ævisinnar starfaði Ingibjörg á dagskrál deild ríkisútvarpsins við þáttastjórn og þá samt hún einnig útvarpsleikrit og sviðsverk. Ingibjörg var kjörin heiðursfélagi félags tónskálda og textahöfunda árið 1996 og hlaut heiðursverðlaun íslensku tónlistarverðlaunana árið 2003. Atli Heimir Sveinsson tónskáld var jarðsunginn frá Hallgrímskirkju í dag. Atli Heimir lést 20. apríl síðastliðinn áttræður aldri. Hann var einn af upphafsmönnum nútíma tónlistar á Íslandi og eftir hann leikur mikill fjöldi tónverka. Fjöldi tónlistarmanna kom fram og lék tónlist Atla Heimis stórt hlutverk í athöfninni sem var sálumessa að kaþólskum sið. Ramadan, helsta trúarhátíð múslima, hófst við sólaruppbrás í morgun. Ramadan er 9. mánuðurinn í íslamska tímatalinu en miðast við tunggang og færist í til milli ára. Þessi mánuður er helgaður föstu en þá neyta múslimar hvorki matar né drykkjar frá sólaruppbrás til sólarlags. Þegar fastan er rofin að kvöldi kjósa margir sætindi og íbúa Bagdad í Írak voru að byrgja sig upp af ýmsu góðgæti í gær. Ásamt því að fasta forðast fólk það að stunda kynlíf, reykja, blóta og tala illa náungan. Næstu mánaðamót taka við 3-daga hátíðahöld Eid al-Fitr en þau marka endalok Ramadan. Já, það er breytilegt hvenær Ramadan byrjar eftir því hvar fólk er statt. Hér á Íslandi þá hóf fólk sína föstu svona þrjúleiti í nótt og við erum einna heima hjá Nasimu Kristínu. Já, hvernig er svona þinn fyrsti dagur í föstu? Herri, ég vakna klukkan 3:30 á nóttinni og ég fekk mér að borða í nótt, tók inn vítamínin minn og allt sem ég þurfti að gera og drakk mikið vatn og því ég ekki fara að drekka neitt vatn við daginn og reyndi bara að koma svona andlega í gírin. Þannig að þú færðir aftur að borða klukkan 9 í kvöld? Já, 8:30, þá byrja ég borða og til að reyna svona að dreifa huganum og meðan þá er ég bara að byrja að elda og svona aðeins að láta mig laka til. Mm-hmm. Ég er svolítið svöng. En þetta er, með réttum hugafæri þá er þetta ekkert mál. Mm-hmm. En hvernig er á Íslandi að fasta frá sólaruppbrás til sólarlags? Sko, við tökum mið af Tyrklandi sem er næst okkur, næsta múslímaland. Þannig að þetta er það bil bara 16 tímar, þannig að þetta er ekki þessir 23 tímar annars
sem væri hérna á Íslandi að við myndum fylgja því. En hvað má og hvað má ekki? Sko, þetta er ekki bara að neyta sér mat og drykk, þetta er líka að neyta sér ljótar hugsanir, slúður og þú átti eiginlega bara að reyna að vera besta útgáfan sjálfur. Það er eiginlega svolítið svona point í þessu. Þannig að maður þetta tekur alveg á, það er kannski erfiðasti parturinn að kúpla sig út úr þessum síðum heldur bara að neyta sér mat. Mm. En ég geri þetta ekki náttúrulega fyrir einhvern lífstílsbreytingu heldur aðalega bara svona andlega og samskipti mín við Guð. Harry, Bretaprins og Meghan Markle eignuðist lítinn prins í morgun. Drengurinn litli og tæpar 13 merkur en hann fæddist nokkru eftir 17 dag. Hann er 8. barnabarn Elisabetar Englandsdrottningar en foreldrar hans gengu í hjónaband í fyrravor. Þau ætla njóta fyrstu dagann í einrúmi og ekki búist við að litli prinsinn verið frumsýndur á sjúkrahúströppunum eins og frændsískinn hans börn hertoga hjónan af Cambridge. Buckingham Palace proudly announce the birth of a newly born royal baby boy to the Duke and Duchess of Sussex. God save the Queen! I'm very excited to announce that Meghan and myself had a baby boy early this morning, a very healthy boy. Mother and baby are doing incredibly well. It's been the most amazing experience I can ever possibly imagine. How any woman does what they do is beyond comprehension, but we're both absolutely thrilled and so grateful to all the love and support for everybody out there, from everybody out there. It's been amazing, so we just wanted to share this with everybody. Og þá að veðri. Á morgun verður norðaustlæg átt gola eða kald en bætir í vind norðvestan til þegar líður á daginn. Það verða áfram skúrur landið sunnanvert en norðaustanlands þykknar upp með dálitlum snjó eða slydduhjálum annað kvöld. Hiti verður á bilinu 3-10 stig en víðar verður næturfrost inn til landsins og það Sigurður Jónsson sem fer yfir allt saman hér rétt á eftir. En fyrst ætlar þú Einar að segja okkur hvað verður í Kastljósi kvöldsins? Já, við ætlum að fjalla orkupakka 3. Nema ekki slökkva sjónvarpinu. Þetta verður ágætt. Við ætlum bara að spóla það. Hvort að hérna íslensk stjórnvöld séu að selja frá sér of mikið vald til Evrópusambandsins með innleiðingu orkupakkans. Og þetta deila sérfræðingarnir þessa dagana og Stefán Már Stefánsson lagaprófessor skrifaði álitsgerð fyrir stjórnvöld með Friðriki Hirst. Þar sem er svona vel gengið hvað lengst í því að halda því fram að sér ræða meira valdaframsal heldur en við höfum séð áður í samningnum og við ætlum að fara aðeins ofan í þetta. Hvaða ákvarðanir erum við að selja frá okkur og hvernig ætlum við að innleiða þennan orku pakka? Þannig að þetta standist það sem að stjórnarskrá. Nákvæmlega. En það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttir kvöldsins. Fjögur mörk voru skoruð þegar Fylkir tók á móti nýliðum IA í Pepsi Max-deild karla í fótbolta í gær. Annari umferðinni lýkur með leik Víkings og FH í kvöld. Elías Már Halldórsson ekki lengur í þjálfarateymi A-landsliðs kvenna í handbolta. Og aðstoðarþjálfari karlaliðs IBVF í handbolta segir aganefnd HSI vera skrítið batterí. Það þurfi skýrari ramma þegar leikmenn eru dæmdir í leikbann. Og þá eru það helstu fréttir kvöldsins. Meir en milljón dýra og plöntutegundir eru í útrýmingarhættu og það er að mestu mannanna verk að sök vísindamanna náttúrunni hnygnar hraðar en áður og staðan verri nokkru sinni í sögu mannkyns. Jöklar á Íslandi hafa minnkað sem nemur að flatarmáli 8 Þingvalla vatna á 18 árum, þetta er mesta einstaka breyting sem hefur orðið á íslensku landslagi á tímabilinu. Formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis gagnrýnir sinnuleysi stjórnvalda í málefnum landsréttar. 8 vikur séu frá dómi Mannréttindadómstóls Evrópu og réttarkerfið óstarfhæft. Dómsmálaráðherra segist enga tillögu hafa séð sem lagi stöðuna. Helsta trúarhátíð múslima Ramadan hósti sólaruppbrásum allan heim. Íslensk kona sem tekur þátt í föstunni segir erfiðar að neyta sér ljótar hugsanir og slúður en mat og drykk. Þessum fréttatíma lokið og það kom það íþróttum veðri. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna.